Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dandani manen ti panag-examenmi, Nanang. Panagbabayad manen. Sa pay inggatangkon iti bagas diay inted ni tatangmo a kuarta. Kasano ngaruden ngay, Nanang? Saanak kadi a maka-examen? Innak padasen ti mangibaga no adda kuarta ni Nanang. Utangek pay laeng. Wen man ngarud, Nanang. Sayang met no saanak a maka-examen. Mapanak idiay balayda inton madamdama. Sapay koma ngarud ta adda mautangmo, Nanang. Imbag ta nadanonkayo, Nanang. Ah, apay kadi, anak? Adda koma papanak ita. Agkasapulan ni Esther iti pagbayadna iti pagadalan. Inggatangko metten iti bagasmi. Umutangak koma iti kuartayo. Ah, dimo kadi pinadas ti nangibaga ken ni manangmo? Kaaw-awatna ti impaw iti lakayna idiay abroad. Nangibagaak idi iti utangek, ngem dina met kayat ti agpautang, Nanang. Ay, nagimut met ngamin ni manangmo. Maymaysa la ngaruden ti anakna a pagad-adalenna. Padasek manen ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, Nanang. Ala, ala. Alaem pay daytoy, igatangko koma iti burias. Agyamanak, Nanang. Agbayadak, apaman a maala ni lakayko ti tangdanna a nagarado. Apay a dika pay la mapan idiay pagadalan? Aldawen. Dinak pay met la inikkan iti kuarta, Mami. Ha? Saan kadi nga adda intedko idi kalman? Dimo kuna nga awanen daydiay? Maymaysa met ti intedmo, Mami. Maymaysa, ngem 1,000 daydiay, ta awan baria. Kuartam koma daydiay iti mano nga aldaw. Awanen a, Mami, naibusen. Adda nangigatangak. Ania koma ti nangigatangam? Nagiinumkami kadagiti babarkadak, Mami. Ay, kunam a mapanka idiay pagadalan, isu nga inikkanka iti kuarta. Iti met gayam inuman ti napananyo kadagiti babarkadam. Imbag man ta nasabatka ditoy dalan, Mare. Naggapuak man idiay balay da Nanang, Mare. Madlawko a nagaget ti anakmo nga agadal. Wen a, Mare. Ngem kanayonak nga agparikut iti pagbayadna idiay pagadalan. Masdaawak man iti kabsatmo. Dinakayon sa pay mapurruakan. Ania ngarud ngay? Kuartana met. Idi awan pay asawayo, kaskay la naubon a kuentas. Ita ta addan asawayo, kasla metten napugsat a kuentas. Ni manangko, immadayo, gapu ta dina kayat a mairanudkami iti kuartana. Ah, pinagbalinna a bangen ti kuarta iti nagbaetanyo no kasta. Ay, kasla kastan a, Mare. Maaramidna ti kaykayatna, ta kuartana ket ngarud. Aldawen, barok. Apay a dimo pay la alsaan dayta nuangmo? Ileppasko pay la toy kontratak, Tatang. Ah, kinontratam gayam dayta ar-araduem. Wen, Tatang. Kasapulan ti agagawa. Ta dandani manen agbayad diay anakko idiay pagadalan. Imbagto la no makaturpos, barok. Makaginawakayonto. Sapay koma, Tatang. Awan papananna, barok. Makalung-awkayonto iti rigrigatyo no makaturpos ti anakyo. Dayta ti tartarigagayanmi ken ni Ella, Tatang. Oh, nakapormaka met a masabatko, Sara. Papanam kadi? Innak man pakulayan toy buokko. Oh, apay a pakulayam ngay ket awan pay met ubanna? Ay ket, kayatko met a padasen a ti blondie a buok. Ah? Ay na, Sara. Panagkunak ket saan a bagay ti blondie kenka, ta saanka met a napudaw. Dika man manginsulto. Apay koma a saan a bagay ngay? Panagkunak ngamin, no napudawka, isu a maibagay ti buok a blondie. No nangisit, Kulot ti bagayna, saan ket a blonde. Ay, awan dayta bagay-bagay. Adda la ket kuarta a pagpakulay. Amangan no agpa-tattoo-ka pay. Apay, dimo makita ti tattoo iti butoyko? Kitaem. Oh, dayta, oh. Ne, wen nga agpayso. Adda met tattoo a sinansabong dita butoymo. Ania ti immayam ditoy balay, Ella? Agpautangka man met, Manang. Agkasapulan ngamin diay kaanakam iti kuarta. Masdaawak met ngamin kadakayo. Permi la ngarud a rigatyon, ipapilityo pay la a pagadalen. Bareng makalung-aw met la datao inton makaturpos diay anakko. Ay, parparigatenyo laeng ti bagbagiyo. Pagsardengem ketdin tapno makatulong iti rigatyo. Mapan sumrek a katulong. Kasano ngarud a makaturpos no agtrabaho met, Manang? Amangan no inton makaturpos ket makiasawanto met laeng. Didiayto mangasawa kenkuana ti mairanod. Saan met siguro, Manang. Ngem no kasta ti mapasamak, ania ngarud ngay? Makaturpos la ketdi ti anakko a. Ay, ambisiosakayo met ngamin. Sika kadi daytan, Sara? Oh, apay, dikan makabigbig, Tatang? Pimmintasak kadi unay? Ay, dika nabigbig. Awan met ti pulitayo nga Olandes ti buokna. Kasano a napasamak dayta? Pinakulayak, Tatang. Ay, nasaysayaat no nangisit ti buokmo. Inka ket pinaalas. Ignoranteka talaga, Tatang. Apay koma met nga immalas a kunayo? Ania ngay? Kaslaka magmagnan a munmunieka. Ay, ibagayo ketdi ken ni Ella a pagsardengennan diay anakna tapno awan ti pagrigrigatanna. Apay koma a pagsardengenna? Tapno awan ti pagrigrigatannan a, Tatang. Immay umut-utang kaniak. Ania koma ti pagbayadna? Ay, nasaysayaat laengen a pagsardengennan nga agadal diay anakna. Baliktad ti ammom, Sara. No dayta ti gagaram nga immay ditoy, agawidka laengen. Naggapukan sa met dita balay, Sara. Apay ngay nga agawidka a dagus? Ay, adda imbagak ken ni Tatang, ngem diak kayat ti sungbatna. Patpatgenyo ngamin ket diay apokoyo ken ni Ella, ngem ti anakko. Pagkunaam met, awan ti idumdumami. Apay a nasaom a saanmi a patpatgen ti anakmo? No adda umayda ibaga kadakayo, saanyo ida a paayen. Ngem no siak ngata ti adda masapulna, sigurado nga ibagayo nga awan. Kitaem met a ti kasasaadyo iti biag. Imbag kenka a, ta ad-adu ti mabalinmo a pagkuartaan, ngem diay adim. Adda ketdi idaddadumayo a, isu ti ammok. Ay, saan, anak. Kaasianmi laeng diay adim. Ammom met ti kasasaadna iti biag, kunak manen. Ay, adu la amin dayta. Ibagayo ketdi no agburaskayo iti mangga, ta umayak. Alaek met ti bingayko. Ania kadi ti immayan ni Sara? Nasabatko met dita dalan a dumayamodom. Immayna imbaga nga ibagata kano ken ni Ella a pagsardengenna ni Esther iti panagadalna, ta isu pay a pagrigatanna. Ay, dida met dumawdawat kenkuana iti pagbayad ni Esther. Dayta ngarud ket, isu nga imbagak nga agawid laengen, no awan met lat kaes-eskan ti ibagana. Apay ngamin a pinagawidmo? Umanay manen a pagsaksakitan ti nakemna. Nasayaat man wenno saan ti aramidem kenkuana, adda latta maibagana. Isu ngarud a saanmo koma a pinagawid. Ay, gumura manen daydiay. Ay, siak ketdi nga ama ti rumukma kenkuana. Saan a nainkalintegan ti ar-aramidenna. Sabagay. Imbes a tulonganna ti kabsatna, isu ketdin ti mangupay nga agadal ti kaanakanna. Ay, baliktad ti ammona. Sara, umaykan, ta agburastayo iti mangga. Nasayaat met no agburastayo, Nanang, ta makapangpanganak iti mangga. Nakita ni tatangyo a mabalinen nga ipaluom. Amangan no kayat ni Ella nga ilako kaniak ti bingayna. Isu ti damagem no kayatna nga ilako. Ammok a kanayonda nga agkasapulan iti kuarta, ta usaren ni Esther. Bareng no nalaka ti panangilakona. Ay, dika la ket kaasianen diay adim. Ta laklakaem pay a gatangen ti bingayna. Pagadalan kadi ti naggapuam? Wenno? Idi kalman a naggapuak idiay, Mami. Saan nga idi kalman ti salsaludsodek. Diak metten ammo, Mami. Nabartekak sa ngamin. Ha? Agdadata la ngaruden a nabartekka? Kaanoka ngay nga agturpos no dimo met ipasnek ti agadal? Agturposakto a inton madanon ti tiempo, Mami. Kaano dayta a tiempo? Inton lakaykanton? Addanto pay maipadpadamag a senior citizen a nagturpos. Sakanto la agturpos inton senior citizenka? Adda kadi pay mangawat kenka iti trabaho no seniorkanton? Ania pay ngay no isu ti mapasamak? Ay, diak ammo kenka! Makapasuronka talaga! Ne, sika met dayta, Sara. Nakapalengkeka kadi? Agawidak koman. Husto met a masabatka. Apay, agawidka metten? Wen koma a, ngem adda man damagek. Nagsardeng kadi ti anakmo nga agad-adal? Ay, saan a. Kakaisuna nga adda pagadalna. Pagadalek iti aniaman a kurso a kayatna. Kasta kadi, nakitak met ngamin itay nga adda kakibkibinna a babai. Ania? Babai, kunam? Wen, saan met ngarud nga idiay pagadalan ti nagturonganda, no di ket nagluganda iti tricycle. Kua, amangan no adda laeng napanda ginatang nga aramatenda idiay pagadalan. Kasta ngata, kasla saan met iti panagkitak. Naalam kadin ti tangdanmo a nakikontrata, lakay? Wen, baket. Ngem, umanay ngata a pagbayad ni Esther ti tangdanko. Adda pay met ti tangdanko a nakipuros iti mais. Daydiayen ti inayonta tapno makabayad ti anakta. Imbag la ketdin a, ta maanusanna ti agadal, nga uray bassit ti balonna a kuarta. Lakay, mannakaawat ti anakta. Ammona ngamin nga ikagkagumaanta nga isakad. Nasaririt met ketdi ni Esther. Makaturpos, no la ket anusanna ti agadal. Ania diay nadamagko nga adda kano manen kakibkibinmo a babai? No la ket adda mayat a pakibin. Apay koma a paayek, Mami? Saanka kadi nga interesado nga agadal, Jun? Agbiag met ti tao nga uray awan adalna, Mami. No nagaget ken adda ammona a trabaho, agbiag. Ngem sika, adda kadi ammom a trabaho? Addanto, Mami. Ket no mangan ken agballog laeng ti ammom? Ne, apay ketdi a saan? No adda la ket makan ken pagballog, enjoy life. Kasanonto ngata ti biagmo no awankamin ken ni Dadim? Hello, asino daytoy? Katrabahuannaka ti asawak? Ania? Na-stroke ti asawak, kunam? Ket ayanna ngarud itan? Ospital? Pakikitkitam man ngarud. Pangngaasim. Sige. Bye. Asino ti immawag, Mami? Katrabaho ken gayyem kano ni Dadim. Oh, apay ngarud nga agsangitkayo? Impanna kano ni Dadim idiay ospital. Na-stroke kano, kuna ti doktor. Ha? Ket kasano ti kasasaad ni Daddy? Dina kano maigaraw ti kannawan nga ima ken sakana. Saanto ngatan a makatrabaho ni Daddy? Diak ammo. Urayenta ti sumaruno nga ipadamagda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.